ndipo abale onse amene ali ayiwowa amene anatisiya manda awo ndithu ali konkuno, ziliza zawo zili konkuno, kusonyeza kuti ndi malo ano kapena kuti phata la makolo kapena kuti kumene iwo anachokera. Ndipo manda amenewa akunsipe parish ndi amene abale awo ambiri anagonamo, kote kuti adanena kuti atabwera kuno amakamba mene amalalikira kuti adanena atayima pa ground pamene timachitira mwambo wa misa lero kuti ine tati ndadzikira kwakufa kapena kuti ndamwalira, mudzandike manda ake amenewa namaloza pano pa Nsipe parish. Manda amenewa ndi pamene lerolo date ya lero pa 17 June wayikidwa manda masiku apitawa, koma lero ndi pamene akudziza kuti ike amene ntchito kuli kwambiri yopereka chiyembekezo kwa iwo amene ndikothetsa kapena apereke ulemu umene wotsiriza Vice President wa dziko la Malawi amene ndi Dr. Saulos Klaus Chilima. Tinene pano kuti amene mukutitsata madera osiyanasiyana kuno ku MBC zitidayamba izi kuchita kapena kuulutsa kumeneko kuchokera tsiku limene zidachitika masiku angapo apitawa, ndipo takhala tili pa event iliyonse ya boma imene yakhala ikulengezedwa kuchokera tsiku limene lija, kaya misonkhano ya atolankhani, kaya miyambo yonse ya misa imene yakhala kuchitika, takhala tili pamenepo kukuonetsani komanso tikudziwa kuti tili ndi abale athu kapena kuti akutenga kuzipitisa madera makwawo kumene ife mwina MBC sitingathe kufikira. Kuli madera wena kumkhatabe kumlowe uko, kuli madera wena kunzuzu kumzimba kuti sitingathifikire. Tili ndi anzathu ma community radio stations amene napanganawo bale ngati mukuyimva programu iyi koma mukuyimvera pa wireless yanuyo ndizoona patsa chilolezo kuti athe kulumikiza wireless iyi koma wireless amenewa amene ali madera osiyanasiyana, kuti palibe kukeka kuna kulikonse zuchitika ndithu kuno kunsipe kuno kumanda Ansipe parish boma la Nchewu ndi mudzi muno mwa Gwedeza kwati ine boma la Nchewu kumene kumachokera amenewa Vice President wa dziko lino Dr. Saulos Klaus Chilima. Ndi takhala tayima pano kapena kuti mandano tayima pano iwo nyumba yawo ndikuoloka msewu wa M1 kumene ndi kuno kumanda sikutali kwambiri, ndi mphepete mwa msewu amene mukuchokera ku Blantyre mukudutsa msewu wa M1 mupita ku Nchewu, mukangofika pa Nsipe mukayang'ana ku manzere kwanu muona alambulako msewu kumene kumakhala kunali nyumba yawo ya Vice President. Kumanja kwakeku ngati muchokera ku Blantyre ndi umene muona msewu wokhota omapita ngati opita chakuntunda kumene kuli station kapena kuti kuli likulu la mpingo umene wa Nsipe parish imene ili pansi pa diocese ya Dedza kuno ku Nchewu, ndimene anayigawira ma diocese yake ampingo wa Chikatolika. Ndiye mukangofika pamenepo mukuyezeka kuntunda mupita chakumanjaku ngati muchokera ku Lilongwe leti kukhale ku manzere kwanu, mukafika pamene vikasika pamenewo mupita chakumanzere kwanu ngati muchoka ku Lilongwe mungokwezeka muona chigulu cha wanthu chimene chasonkhana kuno pene kunde kuli bwalo la masewero kumene panachitikira mwambo wa misa, kenaka kutsitsika pang'ono pamene pali manda
ikhale pomwepo kuti muthe kutsatira za zimene zikuchitika kuno. Mwina simungakwanitsa kubwera kuno kutali mwina ndi mayendedwe, koma tsatirani zonse zochitika pano zimene zakhala zochitika kuno. Ndipo anachita kuno pansi pe parish, ndipo zitatha zimenezo ilo siya kwasungitsa kunyumba kwawo kumene amakhala, ndipo lero mmamawabu kumene analichotsa thupi lobweretsa kuno pansi pa ground pamene pachitika mwambo wa misa. Panali zolankhula ma speeches kuchokera kwa akuluakulu osiyanasiyana, kuchokera ku banja komanso kuchokera kwa amene akuwadziwa pafupi amene akhala kuyankhula mawu osiyanasiyana. Chimene akumafotokoza anthu chimenecho kuti adali mtsogoleri wamasomphenya, anali mtsogoleri amene amakakamira kuchita zinthu zabwino zimene amaona kuti zikhoza kupindulira anthu ambiri. Ndi chimene anthu ambiri akumafotokoza komanso above all adali mkhristu wa chikatolika, ndipo zimenezo zikumatumphuka nkudzera kwa akuluakulu amene akutsogolera mwambo umenewu, chifukwa koma pezekati pali archbishops ampingo umenewu wa katolika pamalo pamene pagona munthu. Zimasonyeza kuti munthuyo mumpingomo ndikuti anali mwambo umenewu. Pali akuluakulu ochokera madera osiyanasiyana ngati amenewa. Tingodikira pang'ono chifukwa ndi mwambo nakapa muja wa chisilikali, ndiye tikudikira asilikali kuti atenge thupi abweretse kuno. Dr. Saulos Charles Chilima, Vice President of the Republic of Malawi, likhala likufika. Ndi pang'ono asilikali ali ya Nseu umene casket kama kuti thupi likhale likudutsa onse ata ima monyonyoma mwa njoo kunyamula mkhata zaulemu, koma anakamba kuti wapeza munthu anali mkulu komanso mwambo ndi wa chisilikali. Ndipemphe tonse tiyime pamene thupi malemu Right Honorable Dr. Saulos Charles Chilima, Vice President wa dziko lino la Malawi, likufika tsopano malo ano kuti tipitirize ndi mwambo wathu oyika thupi limeneli m'manda.
basiketi pamandava onse tsopano achokapo kuti pachitekezo phata nganakamba moja kuti kumasini mwambo mpingo pamene tikupitiriza chita mbali yawo tsopano. mundilole tsopano kuti ndipereke ku mpingo pepani. posachedwapa monga mwa mwambo wa chisilikali mbendera ya dziko lino imene inakuta nyumba imene malemu Right Honorable Dr. Saulos Kraus Chilima Vice President wa dziko lino la Malawi agonamo iperekedwa kwa Madam Mary Chilima ngati chinthu chimodzi chofuna kuonesa kuthokoza kwa dziko la Malawi chifukwa cha ntchito zabwino zimene olemekezeka malemu Dr. Saulos Kraus Chilima anagwira mdziko muno. Madam Mary Chilima, may this flag serve as a lasting tribute to late Right Honorable Dr. Saulos Kraus Chilima, our Vice President and your husband, and may it provide comfort to you, Sean and Elizabeth, and the entire bereaved family in the days ahead. mene akambira mlemba ichi chimakhala tsopano mbendera ya dziko imene yakhala yokutira nthawi yonseyi kwa Mary Chilima kupereka ulemu kwa iwo kuti tsopano ndi dziko likuthokoza kuti amuna awo his husband Sikomo kwambiri nthawi ino ndiperekeso ku mpingo pepani. Chabwino ndipemphe mapopera za Malawi Defense Force kuti tibwere pasogolopa ndi kusagwira ntchito yathu pepani. ichitike tinasonola kube chilao imene ikhale bano ndiyo gwetsera Vice President what's kumaso mwa izinayi ndiye akumaperekezana wina achite mbali yake wina achite so imene kuchitika pano tinkali tsopano ya mbali ya uchisilikali maana kuti mbali ya state chifukwa chake amene wachita state funeral kusikiza kuti uliziwiri zochi ndiye silikali ma steo amene agwire ntchito imeneyi yotsitsira imeneyi ananena kuti kudziphulika mizinga mmwambamo nthawi yonseyi
kusonyeza kuti nthawi kupereka imene ulemu tipemphe Malawi Defence Force Prosper kuti muzitipasa nyimbo kwa amene anali vice president wa dziko lino pano zikhala kuti imba nyimbo pasipa kapena kuti mzamapacha kuti ukututsitsira imeneyi munthaka kuno kunsipe kuno kwa mfumu Gwedeza kwati kwataine na nchewu kuchokera dzulo imodzi kulemekeza munthu amene anagwira ntchito yayikulu kwambiri mdziko la Malawi madera osiyanasiyana ndipo amene amamwalira kuti ali vice president wa dziko la Malawi. Kumvera kwa apostoli ine ndimvera Mulungu Atate amphamvu zonse amene alenga dziko lakumwamba ndi dziko lapansi pano. Ndimvera Yesu Khristu mwana wake Ambuye athu amene anachita mimba ndi Mzimu Woyera abadwa Maria Virigo anamusasa Ponso Pilato anapachika pa mtanda anamwalira anamuyika m'manda analowa mulimbo kuchakana kwa kufa anakwera kumwamba anakhala pa dzanja lamanja la Mulungu Atate amphamvu zonse asafumira komweko kuzalazamo ndi akufa. Ndimvera Mzimu Woyera Eklesia Katolika woyera ndimvera sulukutoranja Mulungu atikhululukira machimo tupiriza uka ulipo moyo wosatha. Kumvera kwa apostoli ine ndimvera Mulungu Atate amphamvu zonse amene adalenga dziko lakumwamba ndi dziko lapansi pano. Ndimvera Yesu Khristu mwana wake Ambuye athu amene adayikidwa m'mimba ndi Mzimu Woyera nabadwa mwa Maria Virigo adasauka pa nthawi ya Ponso Pilato adapachika pa mtanda adamwalira adamuyika m'manda adasukira kwa akufa ndipo tsiku lachitatu lake adauka kwa akufa adakwera kumwamba ndipo akukhala kudzanja lamanja la Mulungu Atate amphamvu zonse azafumira komweko kuzaweruza moyo ndi akufa. Ndimvera Mzimu Woyera Eklesia Katolika woyera chiyanjano cha anthu oyera chikhululukiro cha machimo tupiriza uka ulipo moyo wosatha. Amen. Kumvera kwa apostoli ine ndimvera Mulungu Atate amphamvu zonse amene adalenga dziko lakumwamba ndi dziko lapansi pano ndipo Yesu Khristu mwana wake mmodzi yekha Ambuye wathu amene adayikidwa m'mimba ndi Mzimu Woyera ndi Ponso Pilato adapachika pa mtanda adamwalira adamuyika m'manda adasikira kwa akufa ndipo tsiku lachitatu lake adauka kwa akufa adakwera kumwamba ndipo akukhala kudzanja lamanja la Mulungu Atate amphamvu zonse kuzaweruza moyo ndi akufa. Ndimvera Mzimu Woyera Eklesia Katolika woyera chiyanjano cha anthu oyera chikhululukiro cha machimo tupiriza uka ulipo moyo wosatha. Amen. nthawi yovuta kwambiri ndi nthawi ya chisoni
chifukwa pano umakhala ndipemphe tonse tiyime kawiri ndi kawiri osachedwa pa pekezo imene chimabwera chokera ku mpingo komanso rivare kuti pali chiyembekezo chopita chitsogolo. Timveni zimene zikuchitikanso zina. tikale We had two bugle calls. The first was the last post, signifying that late Right Honorable Dr. Kraus Chirima, Vice President of the Republic of Malawi, has walked his last mile. And the second was Rivare, signifying that he has now begun a new life. Taimba malipenga awiri, lipenga loyamba, timalichula kuti last post, limene likungofuna kusonyeza kuti kulemekezeka malemu Dr. Saulos Kraus Chirima, Vice President wa dziko lino la Malawi, ayenda mtunda wawo wosiriza pa dziko pano. Ndipo lachiwiri timachula kupare limene limangoonesa chikhulupiriro chathu kuti pamene munthu wayenda mtunda wake wosiriza pa dziko pano wayamba tsopano moyo watsopano. Your Excellencies, distinguished ladies and gentlemen, tipitiriza ndi mwambo wathu wa chisirikali, ndipo chosatira tsopano ndichoti tipereke ulemu wathu wosiriza. Mundilole ndipemphe General Dr. Paul Valentino Phiri, Commander Malawi Defense Force, kuti abwere ndikupereka ulemu wawo wasiriza kwa late Right Honorable Dr. Saulos Kraus Chirima, Vice President of the Republic of Malawi. General, sir.
nthawi ino ndipemphe Miss Mary